No todas fueron oficiales, pero todas forman parte de la historia del Mundial. Prepárate, porque este ranking va a generar debate. Himnos inolvidables y un número 1 que nadie espera. Nada más entrar en la lista, hay un doble empate, que va a ser el primero y el último. Dos gritos de guerra apoyando a su equipo en los mundiales. El primero es: Opa, vamos a por el mundial. En el 2006, España llevaba una selección prometedora, el ambiente futbolero era enorme y grandes artistas en España sacaban su canción para animar a la selección. Una de ellas es este Opa, vamos para el Mundial. Opa, vamos a por el mundial y con España vamos a ganar. Llegó a ser número 1 en ventas. Era una canción para divertirse, un lenguaje muy popular y eso hizo que conectara muy bien con la afición. No fue la canción más elegante, pero pocas representan también el buen humor y la ilusión de aquella España del 2006 en Alemania. La banda del Capitán Canalla, a por ellos. ¡A por ellos! ¡Oe! Mundial de Alemania 2006 fue un grito de guerra que la hincha española no dudaba de gritarlo a pleno pulmón, a comienzo de cada partido. ¡A por ellos! ¡Oe! ¡A por ellos! ¡Oe! Mezclando un sonido muy festivo con guitarras, percusión y un estribillo que no dejaba duda de las pretensiones que tenían. ¡A por ellos! ¡Oe! Eso hizo que se convirtiera en la banda sonora de todos los aficionados que fueron a esa Alemania 2006. Mundial 2014, Brasil, Santana con Dar un Jeito. Le acompañan Wyclef Jean, ABC y Alexander Páez. El título de Dar un Jeito significa encontrar o buscarse la vida, solucionar algo. Como yo siempre digo, resuelve. La idea era transmitir superación, unión y esperanza. Se mezcló rock latino, samba, electrónica y mensaje de superación. Por eso el estilo es más global que no estrictamente brasileño. Mundial de 2006, Alemania. Niña Pastori y La Roja. No era un himno de gritar en un bar, sino una canción más sentida con ese aire flamenco. Tu bandera es mi bandera, es la razón de expresar lo que yo siento. Lo importante de Niña Pastori es que aporta una presencia muy española a la canción, que le daba a España una identidad muy nuestra. España, cantamos gol, gol. España, Fue una canción de apoyo a la selección. Veníamos con muchos torneos con ilusión, pero también con muchas decepciones. Esa España que deseaba ganar todo, sin saber que estaba a punto de hacerlo. Plácido Domingo, el Mundial. España se viste de fiesta. La idea era proyectar una imagen elegante y prestigiosa de España al mundo. La canción representa una época completamente diferente. Uno de los mejores tenores del mundo, Plácido Domingo. Que aceptara grabar una canción para el Mundial fue todo un acontecimiento. Su objetivo era transmitir la importancia que España sentía al celebrar ese Mundial histórico por primera vez. Que todos los países vienen a jugar. Escuchándola hoy, parece una canción más de una banda sonora de una película que de una canción para el Mundial. Otro de los grandes protagonistas fue Naranjito. En lugar de elegir un animal, elegimos una naranja con esta carita. ¡Mua! El mundial que todos van a recordar. Dario G con el Carnaval de París. Mundial de Francia de 1998. Es una de esas canciones que cuando las escuchas no les hace falta letra, porque la sintonía ya te lleva a reconocerla. La canción tiene un punto muy especial porque es toda instrumental. Eso hizo que funcionara en cualquier país. No sé si habéis escuchado lo de alcohol, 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 alcohol. Hemos venido a emborracharnos, el resultado nos da igual. Pues viene de ahí, de esa canción. Bob Sinclair, Love Generation, Mundial de 2006, Alemania.
Representa muy bien el ambiente del mundial y una sensación muy positiva. Interpretada por Paul Sinclair y Gary Nesta. Fue un éxito enorme en Europa y Australia. Musicalmente tenía algo muy poderoso, era ese silbido característico. No era una canción muy agresiva ni épica, era luminosa, alegre, y eso encajaba muy bien con el ambiente familiar que querían dar de Alemania 2006. También tiene ese mensaje universal de generación del amor, justo lo que el mundial quiere vender al mundo. Mundial de 2026, Madonna y Fate, Read My Lips. Madonna, una leyenda absoluta del pop, junto a Fate, una de las voces latinas del momento. Es una canción bilingüe que encaja perfectamente con el mundial. Madonna ya había actuado en la Super Bowl y esta vez está programada para que actúe el 19 de julio en la gran final de la Copa del Mundo. Mientras Madonna mantiene ese estilo de pop rock que la caracteriza. Fate aporta ese sonido actual urbano. Solamente con ver a Madonna entrar en el intermedio de la final, para mí ya merece un puesto destacado. Mundial de Qatar 2022. Haya, haya. Viene a significar algo como que vamos, vamos. Lo interesante, aparte del árabe que sale en la canción, es ver la mezcla de artistas que salen en ella. Trinidad Cardona representa el rhythm and blues de Estados Unidos. Davido aporta el sonido Afrobeats de Nigeria, muy potente a nivel global. Y Aisha representa a Qatar, el país anfitrión. Así que la canción intenta unir a América, África y el mundo árabe. Tiene un rollo como más suave, más optimista, algo que la FIFA destacó cuando la presentó. Era una forma de construir el ambiente de Qatar 22, meses antes de que rodara el balón. Fue el primer mundial celebrado en el mundo árabe. Tenía que vender una imagen muy global y sobre todo moderna. Edoardo Bennato, Gianna Nannini, un'estate italiana. Es una joya para muchísima gente, porque no solamente es una canción de un mundial, es la canción más nostálgica de toda la historia. El título significa un verano italiano. Y vaya mundial que fue aquel Italia 90. Maradona llevando a Argentina a la final, Salvatore Toto convirtiéndose en héroe inesperado de Italia y Alemania ganando el título frente a Argentina. La canción en Italia fue un fenómeno enorme, llegando al puesto número 1, incluso en países como Suiza y Alemania. Por eso, 30 años después, la escuchas y sigue sonando como una noche en Italia hace 30 años. También os tengo que decir una cosa. A mí me parece un poco también aburrida para un mundial, la verdad. Mundial de Qatar 2022. Jungkook, Fasad Al-Kubalsi, Dreamers. Habla de los soñadores, de los que creen, luchan y se atreven a imaginar un mundo mejor. Se cantó en inglés, con algunas frases árabes. Jungkook era una estrella global, con una de las bases de fans más grande que ha existido nunca. Selecciones pequeñas que intentan sorprender, jugadores que llegan por primera vez a la cima y millones de aficionados viviendo un torneo como una ilusión colectiva. El videoclip muestra escenarios de Qatar y eso ayuda a vender la imagen del país al mundo. Mundial de Sudáfrica 2010, Waving Flag. Fue una canción bilingüe y en la parte española cantaba David Bisbal. Fue una canción de Coca-Cola que patrocinaba el mundial. El cantante Knack es un artista somalí canadiense.
give me fire. Hablaba de libertad, esperanza y de superar situaciones difíciles. Se adaptó a un montón de idiomas. Y para España y Latinoamérica fue la versión de David Bisbal. El partido ya va a comenzar. Todos juntos vamos a ganar. Además, hay un momento clave, que fue que España ganó ese mundial. También tiene un estribillo muy reconocible. I Show Speed. World Cup del Mundial de 2022 en Qatar. Un tema viral de internet. Nace del mundo de los youtubers, del TikTok, de los streamers. Ya era muy conocido por sus directos, sus reacciones exageradas y sobre todo con su obsesión por Cristiano Ronaldo. Lo curioso es que la canción no intenta ser elegante ni correcta. De hecho, parte de su gracia está en lo caótica que es, convirtiendo la canción casi en un directo. Esa energía exagerada fue lo que la hizo viral. El videoclip explotó y el tema fue usado por todas las redes sociales. Speed va nombrando países, gritando. Spain, todo el mundo mirando, everybody gritando, la bola girando. Capturó algo muy real. Cómo vive el fútbol la generación de internet. Shakira, La La La, 2014 en Brasil. Hay una gran expectación por saber si la nueva canción de ella llegaría a superar a ese Waka Waka. La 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 no fue el tema principal del mundial, pero sí formó parte del álbum oficial de Brasil 2014, titulado One Love, One Rhythm. Participa el brasileño Carlinhos Brown para darle un sabor más local y más conectado al público brasileño. El videoclip fue una de sus grandes armas. Aparecían estrellas del fútbol como Leo Messi, Neymar, Gerard Piqué y Cesc Fábregas. Así que hizo que la canción funcionara muy bien porque mezclaba fútbol, celebridades y mundial. Musicalmente, La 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 es una canción más electrónica y más de discoteca. No tiene ese aire africano tan marcado, con percusión brasileña y un sonido fácil de recordar. Pam, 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 pam. Pitbull, Jennifer López y Claudia Leite. We Are One. Olé, hola. Mundial de Brasil 2014. Aunque no estuvo libre de críticas, esa canción fue la gran apuesta de la FIFA de ese año. Sobre el papel lo tenía todo. Pitbull, que en aquel momento estaba en todas partes. Jennifer López, una estrella internacional reconocible. También se criticó que la cantante brasileña Claudia Leite tuvo menos protagonismo que Pitbull y Jennifer López. Los brasileños decían que les sonaba más a pop de Miami que no a música brasileña. También se hizo una versión con percusión después de las críticas que tuvo inicialmente. Fue número 1 a nivel mediático. Funcionó relativamente bien, llegando al top 10 de varios países. Pero la memoria popular quedó eclipsada por el La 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 de Shakira. Es que Shakira lo peta. Shakira y Burna Boy con Die Die. Mundial 2026, Estados Unidos, México y Canadá. Todos los beneficios de esta canción irán destinados para la educación infantil. Un aplauso para Shakira y por su compromiso social. Shakira es la artista más vinculada a los mundiales de toda la historia. Marcó una época con Waka Waka, luego salió con La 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 y ahora regresa este 2026 con Die Die. Shakira vuelve a confirmar que cuando hablamos de fútbol y mundiales, ella está en otra liga. Magic System, la canción Magic in the Air. Brasil 2024. Fue un himno para toda la afición. El idioma principal es el francés, con las frases de Magic in the Air en inglés.
es un grupo de la Costa de Marfil y en esta canción colaboran con Chouki, cantante marroquí. Eso ya le da un punto algo internacional. No era una canción solemne ni pensada para emocionar. Era puro subidón, levantar los brazos y cantar en grupo. Tuvo éxito comercial, como no, en Francia y Bélgica, que se habla francés, y llegó a sonar muchísimo en ambientes futboleros. De hecho, se usaba cuando Francia marcaba goles en la siguiente edición de 2018, año en el que Francia terminó siendo ganadora. La inigualable canción de Queen, We Are the Champions. Se lanzó en el año 77, no pertenece a ningún mundial y pertenece a todos. No habla de fútbol, pero habla de ganar. Cuando alguien levanta una copa, gana una final o celebra una hazaña, no es posible hablar de victorias sin que reluzca la canción We Are the Champions. En el mundo de los mundiales tuvo una relación especial con el de Estados Unidos del año 94, como himno oficial. También en Francia 98, entrando otra vez en las listas. Así que es una canción que no necesita mundial propio, porque pertenece a todos. Fue la primera Copa del Mundo celebrada en África. Año 2010, Sudáfrica. Waka Waka de Shakira. Llegó el momento, caen las murallas. Probablemente sea el himno oficial más recordado de este siglo XXI. Shakira la interpretó tanto en la inauguración como en la clausura. Va a comenzar la única justa de las batallas. Ese año ganó España, así que para nosotros tiene todavía más significado. Además, no solamente era Shakira, sino que la canción tiene un grupo africano que le daba esa conexión directa con el país. La canción tuvo polémica porque parte del estribillo, el famoso Waka Waka, estaba inspirada en Zangwaleba, del grupo camerunés Golden Sound. Porque esto es África. El videoclip es uno de los más vistos de la historia de YouTube. Hay canciones que acompañan un torneo, pero el Waka Waka acompañó toda una época. Porque esto es África. Ricky Martin y la Copa de la Vida, Mundial de Francia de 1998. Esta canción cambió la historia de los himnos mundiales, en un espectáculo sin precedentes de pop internacional. Consigue con honor la copa del amor. Interpretó la canción en esa clausura del Mundial 98 que jugaron Francia y Brasil, pero Ricky Martin opacó cualquier protagonismo haciéndose triunfador de la noche con diferencia. Un poco después la interpretó en los premios Grammy y ahí fue cuando realmente explosionó. Convirtiéndose en referente musical, la explosión latina había llegado. Y daba gozo verlo con ese contoneo que tenía bailando. Transmitió al mundo entero la fuerza latina. Y llegamos por fin al puesto número 1. La canción Viva España, de Manolo Escobar, asociada al Mundial 82, aunque grabada mucho antes. Entre flores, fandanguillo y alegría. Viva España se convirtió en un cántico en todos los mundiales que participaba. No nació para un mundial, ni siquiera se escribió en España. Nació mi España, la tierra del amor. Pero es imposible concebir un mundial de fútbol sin esta canción. Y es imposible que puedan haber dos. Pero acabó siendo uno de los himnos más populares de la selección española. Por eso está en el número 1, porque aunque no fuera oficial, España la convirtió en eterna. Por eso se oye este refrán. Para mí, esta canción significa unión, porque cuando España juega, ves a todo el país con la bandera de España. ¡Que viva España! Sin complejos, sin etiquetas, sin pensar en política, solo como símbolo de alegría, de equipo y de unidad. Y siempre la recordará. Porque a mí, siendo catalán y español, me da mucha pena que al final se asocie la bandera a los fachas y a la derecha. ¡Que viva España!
ves en otros países la gente agitando la bandera con orgullo y piensas, ¿por qué yo no lo puedo hacer? La gente canta con ardor. A mí me gustaría sacar la bandera y sentir que nadie me está juzgando, porque para mí, Viva España representa eso. Recuperar la bandera como algo de todos, no de una ideología. ¡Que viva España! Cuando suena esta canción y España juega, por un momento todos cantamos lo mismo, todos miramos al mismo lado. La vida tiene otro sabor. Y la bandera vuelve a ser de todos. Y España